Snăn mơ̆ snăn lŏm kơkuh kơ jih jang ayŏng amai adơi, lĕ mĕt khua wa mơdôn ƀuôn sang lĕ ƀing čăp khăp iêng. Tơ anai kâo čang hưn dah ƀiă kơ tơlơi Đêga ala dăp ngư drei dôk jih đăp ti čar Mi dih, anôk Greensboro dih. Snăn jing sa kơpul Central Highland. Snăn ñu mdơ̆ng leh, hlăm hla khăn gru Đêga ala dăp ngư drei leh. Snăn čang brei ƀuôn sang drei, dôk ti Thái Lan, wơ̆t ti čar Mi, leh ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih msĕ mơh. Čang brei drei ủng hộ Yuăn pia. Mpŭ kơ kơpul Central Highland anai, kơ yua dah Central Highland anai ñu mâo leh, ñu mâo sang kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư drei ti ala čar Mi dih. Hlăm Yuăn ñu pia anai sang kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư drei. Snăn čang đơ phung ñu pia đuĕ kơ tơlơi tơjuă ngă sat, dôk wơ̆t dôk ti ala dăp ngư dih msĕ mơh. Hlăm jih jang tơlơi ñu pia anăn hră mơar ih pô bruă arăng tơjuă ngă sat ih čang brei mơit nao kơ diñu. Kâo pô čang hưn dah kơ jih jang ƀuôn sang drei thâo. Snăn drei ƀuh, drei mpŭ. Mâo mâo pô mkăn ôh dưi mă bruă kơ anăk Đêga ala dăp ngư drei. Tui si hlăm hdruôm hră tơlơi ñu pia 10 mta tơlơi phiăn. Diih amâo yang mkăn ôh tơnap kâo. Snăn ih êngao kơ Central Highland anai mâo mâo pô mkăn ôh dưi ñu pia ngă bruă kơ tơlơi tơjuă Đêga drei. Snăn mâo mơh kơpul mkăn ƀiădah ƀu mâo ôh, msĕ si Central Highland anai ñu dưi blei pơ̆k sang, ñu dưi kŏ mjing, ñu dưi kă hla khăn gru Đêga ala dăp ngư drei. Yua sang anai, tlôn anai jing sang, čang ngă sang kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư drei. Ñu pia anăn dôk jih kơđăp ti ala čar Amêrik. Snăn mơ̆ng đăm đă lă lâo dih, anăk Đêga ala dăp ngư drei, mơ̆ng aduôn ai drei dih. Truh kơ amĭ ama drei ka ƀu mâo ôh, snăn sa blư̆ anai mơi mâo ƀuh. Hlăm drei pia anăn Yuăn lač tăn 100 lần nghe không bằng một lần thấy. Anăn drei ƀuh phung djuai ana drei, phung yŭ, phung ngŏ. Ñu blŭ mơh, ñu ăt đấu tranh mơh. Ƀiădah ñu ƀu mâo ôh sang kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư drei dưi kơđăp ti ala čar Mi. Leh ñu kĭn mâo mơh hla khăn gru kơ êman. Yua tăn khăn gru kơ êman anai jing thŭn mơ̆ng thŭn 45 dih leh. Jing Prăng msĕ si mtrŭn brei, Prăng ñu mkra brei kơ Đêga ala dăp ngư drei. Ti ala čar Mi dih anai hĭn lu hla khăn gru. Khă Đêga kơpul anai kơpul dih ƀiădah jih jang drei ƀuh sa khăn gru anai jing arăng tŭ ư. Snăn yơh čang ƀuôn sang drei dôk jih kơđăp ti ala Tây Nguyên dih. Leh anăn ti čar Campuchia, wơ̆t kơ Thái Lan anai drei dlăng pơnik ƀiă. Snăn hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu čih, hlăm Yôhan. Ñu lač kâo jing êlan nao hăng Ama, mâo mâo lăn mkăn ôh. Snăn ih čang nao hăng tơlơi ñu pia kơđi čar. Yua dah phung ayŏng adơi drei ti ala dăp ngư dih. Wơ̆t kơ ƀing Thái Lan msĕ mơh, tơlơi krư̆ kơđăl. Arăng čăm ƀing thâo kơnua đa 10 thŭn, đa 7 thŭn. Msĕ si ih nao hăng tơlơi tôn giáo. Tôn giáo ñu pia anăn kơ tơlơi ñu pia đấu tranh tôn giáo čang mâo tự do tôn giáo thôi. Tự do nhân quyền thôi, ƀiădah tự do ñu pia lŏ dŏ mkăn ƀu mâo ôh, tự do ñu pia sen ñu anăn, ñu pia anăn tự quyết. Msĕ si čang, msĕ si arăng lač čang khul mâo tơlơi khul hơjăn, čang mâo lăn čar, čang mâo kă hlan gru Đêga drei ƀu mâo ôh. Ih nao wĕ, wĕ kơ luar, hrơi adai drei dlăng ƀuh yơh. Ñu pia tự do tôn giáo. Ih mâo dưi ôh kă hla khăn gru Đêga ala dăp ngư drei. Snăn anai hĭn msĕ si hla khăn gru Đêga ala dăp ngư drei dưi kă leh ti ala čar Mi dih. Mâo mâo sui ôh kâo mĭn, tui si kâo ƀuh. Mâo mâo sui ôh ƀiădah chính xác hrơi mlan drei ƀu thâo ôh. Yua dah tui si hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 24 êlan 36 wơ̆t kơ hră Y-Luk. Msĕ mơh kâo ƀuh ñu yua leh Markôs anăn. Kdrêč 13 êlan 32 anăn. Hrơi mông drei ƀu thâo ôh, kơnơ̆ng Aê Diê thâo. Snăn hrơi bi kơnuk kơna cộng sản anai ñu dlưh, drei kơnơ̆ng thâo hrơi mơh, kơnơ̆ng thâo thŭn mơh, kơnơ̆ng thâo mlan mơh, ƀiădah mâo mâo sui ôh tơlơi kơnuk kơna srăng dlưh. Mâo mâo sui ôh lăn ala Đêga ala dăp ngư srăng ñu pia gŭ hơdip lŏ, leh kơ gŭ lŏ. Drei kơdram leh mơ̆ng thŭn 1975, ñu srăng gŭ lŏ. Kơ dấu hiệu, kâo lač ih kơ dấu hiệu kơ tơlơi anăk Đêga drei mâo tơlơi kơ gŭ ƀĭt dơ̆ng, drei ƀuh. Lơ 1 mlan 1 thŭn 2001. Leh anăn thŭn 2004, mơdah thŭn 2007. Leh truh kơ thŭn 2010, anăn drei ƀuh kơ tơlơi dấu hiệu Yuăn pia. Lăn Đêga ala dăp ngư drei čang ñu pia gŭ dơ̆ng. Snăn drei ƀuh. Wơ̆t kơ hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 dih anăn, msĕ mơh. Anăn drei ƀuh, ƀuh nik ñu anăn, drei ƀuh kơ tơlơi anăn djŏp čar thâo kơ tơlơi Yuăn tơjuă ngă sat anăk Đêga drei. Snăn mơh, kơ yua, tơdah kơ yua tơlơi đaŏ đôč, ih đaŏ đôč, arăng mâo tơjuă ngă sat ih ôh, arăng mâo mâo krư̆ kơđăl ih, kơ yua mtlai mbĭt hlăm kơđi čar. Drei čang kơđi čar, drei čang mâo khul hơjăn, drei čang kă khăn gru Đêga drei, drei čang nhà nước Đêga drei. Snăn yơh tơlơi arăng kơnuk kơna ñu ƀu brei ôh, ñu čăm ƀing thâo kơnua drei, ñu đưa vào ñu pia anŭn msĕ si ñu laĭ drei anŭn phá hoại chính sách đoàn kết. Ñu laĭ drei phản động. Ñu laĭ drei lĕ mơnuih ñu laĭ ƀu jak pơsiam ôh. Snăn ñu laĭ, ƀu ñu laĭ kơ drei, ñu đội lốt tôn giáo anŭn. Snăn kơnơ̆ng đaŏ đôč msĕ si Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ñu ƀu ngă ôh. Đaŏ anŭn đaŏ kơ ngăt, ƀiă hlăm kơđeh drei anai čang mơ̆ pô kĕ krê. Yơh. Snăn tơdah mơ̆ mâo pô kĕ krê, ya mâo djŏp čar, mâo Campuchia, mâo Campuchia kĕ krê, Thái, mâo mâo khua Thái kĕ krê. Lĕ kơnuk kơna cộng sản, mâo kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ƀiădah kơnuk kơna cộng sản anŭn Yuan pia tham lam đei. Lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên drei anŭn lŏn khul hơjăn leh. Hlăm ñu pia anŭn diện tích ñu 54.000 mét vuông, ƀiădah ñu nao blah Đêga ala dăp ngư drei, êlâo kơ thŭn 1975. Truh kơ hrơi 30 mlan 4, thŭn 1975. Ñu hưn dah, ñu laĭ tơ̆ng giải phóng Việt Nam miền Nam. Sĭt ngă ñu giải phóng anŭn. Ñu laĭ blah Mi, blah Prăng, sĭt Mi nao tơ anŭn blah Mi hă, Mi nao blah hă. Mi nao chiếm lŏn Đêga drei hă. Chiếm lŏn ñu mơ̆ mâo ôh Mi Prăng čang nao mjing drei. Snăn ñu ƀuh, tơdah Mi mjing drei, mâo lŏn, mâo čar, mâo khua mua, ñu ƀu dưi chiếm ôh, ñu pia anŭn lung Tây Nguyên drei, Tây Nguyên drei 54.000, msĕ si ñu mâo khoáng sản, ƀu sĭt tơ̆p mta, ñu mta ƀung ñu pia Đêga drei. Snăn ñu ƀuh tơlơi anŭn yơh, ñu msĕ si ñu lợi dụng ñu pia Đêga drei, lỏng lẻo Yuan pia anŭn. Ƀu kơjăp ôh, snăn ñu tấn công Đêga ala dăp ngư drei. Msĕ snei mơ̆ gơ̆. Tơdah đăk Đêga drei hrăm hrăm ăt mă bruă kơnuă, ăt mă bruă kơ ñu mơ̆. Ƀiădah ƀu mă bruă kơ Đêga ala dăp ngư drei kơ phung sĭt kơpul Central Highland anai. Snăn mơ̆, tui si hlăm kơ Central, kơpul Central Highland anai laĭ tơ̆ng sang ñu mâo leh. Tơnap anai ñu čang iâu čih čang Đêga ala dăp ngư drei dŏ tơ čar Mi. Wơ̆t kơ čar Thái, tơdah drei truh tơdih rôm, drei srăng mă bruă mbĭt hăng tơ ñu. Jing kơpul sa kơpul tơ ñu. Jing kơpul tơ ñu anŭn kơpul msĕ si arăng pia anŭn čang kơ kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư drei, khul hơjăn mơ̆ mâo djŏ msĕ si pô mkăn ôh. Mơ̆ čang ôh dŏ tơgŭ tơlơi phiăn kơnuk kơna cộng sản, čang ôh dŏ tơgŭ tơlơi phiăn pô mkăn. Snăn ayŏng amai adei. Kâo čang hưn dah brei ayŏng adei brei thâo, hrơi anai jing mâo leh tơ ala čar Mi dih, sa boh sang. Sang đĕk Đêga ala dăp ngư drei, ñu pia sang kơnuk kơna Đêga ala dăp ngư drei, lĕ hlăk khăn gru đăk Đêga drei, hlăm anŭn ñu mâo tlâo pŏk. Kla khăn gru. Khăn gru tal sa ñu pia khăn gru ƀing, ñu pia Amêrik, Mi, tal dua anŭn kla khăn gru tiểu bang. Tal tlâo anŭn jing khăn gru Đêga ala dăp ngư drei, ñu dưi čŏt, dưi kă, ti ala čar Mi. Tơlơi anŭn jing sa tơlơi jăk, sa tơlơi mơak. Drei ƀuh leh, drei kơtư̆ juă ngă sat, arăng tĕ mdjai drei, mă lŏn ala drei, arăng čăm ƀing teng nua drei, arăng krư̆ đăl drei kơ yua drei čang mdơ̆ng hla khăn gru. Yua drei čang mâo lŏn čar khul hơjăn, snăn arăng čăm teng nua drei. Tơdah hla khăn gru Đêga kơ êman anai dưi mdơ̆ng ti ala Tây Nguyên dih, đơ tơlơi ư̆ êpa, tơlơi kơnăp mñai, tơlơi rơngot hning, tơlơi krư̆ kơđăl, tơlơi lăm ƀing teng nua, djŏp mơnơ̆ng ta srăng luč jih. Hlăm anŭn ñu mâo tơlơi hơ̆k mơak, ñu mâo tơlơi đăp ênang, mâo tơlơi trei mơtao, mâo kơnuk kơna Đêga drei, lĕ mâo công ty, drei srăng đĭ tơlơi mdrŏng sah. Sĭt tơlơi đĭ mdrŏng sah, ih ƀuh mơ̆ Yuan. Anai hĭn Mi trŭn nao đầu tư, ñu pia anŭn, lu mơnơ̆ng ta, Yuan pia anŭn công ty đa anai dih prăk piăng truh tơ anŭn, msĕ si ñu pia anŭn ê kơ Elon Musk anŭn, nao truh. Snăn mơ̆ tơdah drei mâo čar, mâo khua mua arăng srăng truh đầu tư kơ drei mơ̆, hlăm anŭn sĭt ngă khua Đêga drei ngă khua, jing mâo lợi kơ ƀuôn sang drei. Yơh, drei mơ̆ čang ôh ngă khua msĕ si kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, độc tài, độc đảng, độc quyền. Drei khăp kơ ƀuôn sang. Ƀuôn sang jing phŭn, kơnuk kơna jing msĕ si than hla đôč. Mơ̆ djŏ ôh kơnuk kơna phŭn. Tơdah kơnuk kơna phŭn ƀuôn sang msĕ si hla ană đôč, than đôč mơ̆ jing ôh. Jing Khua Yang Yêsu laĭ kâo jing phŭn kơƀâo, diih jing than. Yơh mơ̆, jing drei mă ñu pia người dân là ñu pia làm gốc. Kơnuk kơna msĕ si anŭn, ñu pia thuộc về ñu pia anŭn, răng gang. Sĭt răng gang anai Yuan laĭ nhà nước của nhân dân, jing nhân dân trên hết. Đăm laĭ ôh tơlơi tui si kơnuk kơna cộng sản, nhà nước nhân dân, công an nhân dân, bộ đội nhân dân, nhưng mà không làm cho dân mà làm cho bản thân họ. Snăn drei ƀuh. Tui si drei ƀuh hlăm Philip kơđi 2 lăn 4. Snăn sĭt ngă, lợi ích riêng, mơ̆ čang lợi ích chung ôh. Tui si ñu čih hlăm sĭt ngă, drei ƀuh hlăm Kôrintô, kơđi 10, êlan 24 samơ̆ ñu laĭ lợi ích riêng mơ̆. Pơ anai drei ƀuh êlan 33 ñu laĭ tui si Y-Pôl ñu ĭt kơ phung Kôrintô ñu laĭ. Ñu mă bruă čang đĭ kơyar kơ phung mơkăn, djŏ mă bruă čang đĭ kơyar kơ ñu pô ôh. Anŭn drei ƀuh, Yuan pia đó là một cái gương tốt. Snăn ană Đêga drei hrơi drei tơ ngă khua mua anŭn, mua lŏn čar anŭn, drei mrŏk, mrăk prăk, anăm mrŏk mơ̆ng dih tơ̆ng xây dựng cơ sở hạ tầng. Lĕ xây dựng ƀuôn sang brei kơjăp, mdrŏng sah, đĭ glông Yuan anai. Dân giàu nước mạnh xã hội công bằng. Tơdah mâo tơlơi rŏh gah, mâo lŏn čar mơkăn nao blah ngă drei, ƀuôn sang drei. Aru. Yuan laĭ snei Yuan laĭ, ih hmâo Yuan laĭ, tơlơi blŭ Yuan ñu laĭ. Ñu laĭ, giặc đến nhà, đến bà, đánh cũng chết. Sĭt ñu čang laĭ, ñu laĭ tơdah hmâo roh gah mŭt lăm ƀôn sang, ƀôn sang dưi čăm djai mơ̆n. Snăn tơdah ƀôn sang hmâo ai hăng brơi ôh, roh mŭt drơi kơ̆n thâo. Snăn đưm đă phŭn dŏ ƀôn sang drơi hmâo ai ôh, snăn roh mŭt. Kơnuk kơna ñu Yuan ñu mŭt hăng drơi. Kơnuk kơna cộng sản mŭt drơi, sĭt ñu čiêm drơi, sĭt năm mơnŭt. Yơh mơ̆, snăn drơi anăp anai drơi hmâo lŏn čar drơi hmâo ngă snăn ôh. Drơi ngă ƀôn sang đầu tư cơ sở hạ tầng ñu pia. Brơi ƀôn sang, grăp čô ƀôn sang drơi hmâo tơlơi mdrŏng sah, grăp čô ƀôn sang drơi hmâo bruă ngă, tạo ñu pia điều kiện kơ ñu công ăn việc làm. Ñu hmâo công ty, drơi hmâo công ty. Yơh mơ̆, drơi djơ̆ ƀiă đôč drơi, hmâo lu ôh ƀiă lŏn prŏng. Pơ Yuan anŭn lu Yuan, ƀiă Yuan điêt mơ̆ lŏn. Drơi hmâo 54.000 mét vuông. So sánh với Hà Nội đi, 16 lần, gấp 16 lần Hà Nội, gấp bằng Tây Nguyên đây. So sánh thành phố Hồ Chí Minh 26 lần, 26 boh thành phố Hồ Chí Minh anŭn, snăn kơ kăm lima tỉnh Tây Nguyên. Lŏn drơi điêt ôh lŏn drơi, tơdah hmâo mă wĭt drơi Campuchia lima pă tỉnh đôč. Snăn ƀôn sang drơi ñu anai yên tâm đi. Drơi ủng hộ mpŭ kơ djuai ana drơi, tơlơi ngă drơi ƀuh laih. Đăm hmư̆ ôh tơlơi arăng blŭ, ƀiă rai ih lăng wĕ, anai ñu pia anŭn 4.0 laih. Phŭn dŏ anŭn thŭn 2001 anŭn či pia đang đă điện thoại anŭn anai pia cục gạch anŭn trắng đen anŭn blŭ mă. Ơ, kâo nao họp pia anai. Ơ mơ̆. Ơ, kâo nao dŏ anai. Ơ mơ̆, ơ, đa dŏ dih čem thâo arăng anai, anai ih kơ̆n thâo. Tơ anŭn, anai arăng ngă bruă sĭt tơ̆k, anai pia blơi pơ̆k sang. Dơ̆ng đĭ hla khăn gru Đêga drơi. Laih anŭn blơi dêh dâo, ñu pia hlăm sang anŭn. Anŭn tơ anai ñu ka công khai klă sĭt ôh, ñu công khai ñu. Hlăm anŭn ñu mkŏ mjing, dŭm akŏ ñu pia. Hlăm anŭn, rơma akŏ hĕ, 10 akŏ hĕ, 12 akŏ hĕ, ñu hmâo trưởng phó thư ký, thư ký các ban ngành. Msĕ si hlăm xã, ủy ban xã, kơnuk kơna cộng sản thì hmâo chủ tịch, hmâo phó chủ tịch, hmâo thư ký, thư ký, laih hmâo bên tư pháp anai. Laih hmâo bên an ninh anai. Bên anai bên dih. Nhưng mà tơ anai ñu ăt hmâo mơ̆n, ñu phung anai ñu chuyên môn ñu pia anŭn xử lý về ñu pia thông tin, xử lý về ñu pia anŭn hră mơar, kơ tơlơi arăng tơjuă thu thập thông tin, tơjuă ngă sat. Laih ñu mkŏ mjing mơ̆n, laih trưởng laih phó, laih thư ký thư ký. Tơdah luč pô anai, ƀâo pô dih, ngă ôh msĕ si brơi mơ̆n dih, ih nŭk kơ sơrkơ kơ̆n, drơi hmâo hmâo mưč să ñu, ñu hmâo akŏ hmâo tlôn ôh, ñu djai laih anŭn hiăng luč hmâo hmâo ôh, pô thay thế ôh. Ih ƀuh mơ̆? Việt Nam, ñu pia anŭn ih kơi dŏ chủ tịch nước, ñu pia anŭn Trần Đại Quang anŭn, djai laih. Laih dŭm mlan anŭn pô mkăn thay. Snăn, samơ̆ bruă ñu hmâo hệ thống, mă bruă ñu hmâo pô thay thế, laih hmâo nhiệm kỳ. Snăn mă bruă, mjŏ mă bruă anŭn ka lŏ bầu chọn ôh, laih ka lŏ pơdah ôh, tơlơi anai dih, kâo yơh khua, kâo khua. Hlơi pô mđĭ ñu, anŭn snăn pơtrŭn ñu tui si hrŏm hră Ơi Adai laih. Snăn ayŏng amai adơi. Snăn kâo hưn dah kơ ƀing sang drơi, kơ tơlơi ta tar mi dih, phung kơpul, ñu pia Central Highland hmâo laih, pơ̆k sang kơnuk kơna Đêga, laih hmâo laih hla khăn gru Đêga drơi mdơ̆ng đĭ laih. Snăn drơi hmâo tơlơi hơ̆k mơak, hmâo tơlơi mpŭ, hmâo tơlơi ñu pia.